Sappo, kali ini kita akan belajar pertanyaan yang selalu kami pakai di dalam kehidupan sehari-hari. Yang pertama, iga, artinya siapa. Iga asetta, artinya siapa namamu. Kutegai, artinya di mana. Tegaki, artinya sedang di mana. Magai, artinya kenapa. Magani, artinya jadi bagaimana. Nappanna, artinya kapan. Nappammu botting, artinya kapan kamu nikah. Siaga, artinya berapa. Siaga ellinna, artinya berapa harganya. Tegaki pole, artinya kamu dari mana. Tegaki melo lao, artinya kamu mau ke mana. Iga musibawa, artinya kamu dengan siapa. Oke, sappo, terima kasih.